তাহলে তো আমরা অ্যাডমিসিবল হইলে আমরা 100 টাকা দিতে পারবো। অনেক সময় কি হয়, এমনিতে যদি রিপোর্টগুলো ভালো থাকে, যেমন সোনোগ্রাফি করছে না, সোনোগ্রাফি কিন্তু কিছু পাইছে না, সিটি স্ক্যানের পরে নর্মালি দেখছি, রিপোর্টটা আসুক, দেখে আমরা ফাইনাল করে দেবো। ওকে। Belai khairokma sisa, tini belai uansugwi maya jat kaisa ani Bidhan Sabha no bisingo no mo Koloi bosti borok belai tini Mongia kamio bazar tongmani lamao tini bazar bandi lamao phaimani lamao Koloi bostini bororok tini belai no kirima singcha khai gari accident wngkha. Moni bisingo prai 7 hoite 8 jon injure wngmaikha, kaham injure wngmaikha borokni. O jagani Mongia kamini borokno refer khai rwkha o jaga GB hospital o. Ang khnakha, hai phano ani Bidhan Sabha tongmani bisingo ang phaimaliya. Tabuk ani Bidhan Sabha paimani bisingo ang borok bai malai phaikha, borok bai kok salai phaikha. Tei borokni ja bithi barai nangmani ang jotono chubanai. Ishwar borokno tini kaham kwrwngkhai tobo bachikha. Ishwar borokno khairokma bai tini kuno wngliya. Kisa misa sago dukhu mankha. Baksa serious condition tongo. Borokno ang doctor bai kok sakha. Ang Ishwarni thani prarthana khainai. Dotino jara accident wngwi phainai rok dotino kaham kwrwngwi bachathung. Dotino kaham kwrwngwi bachaui nogo kiphil thangman thung hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio. Tei Ishwar tei mutwi hai ta khaisithung, karon uroni jara Biraikangni bororok tei Tripura bostini bororok, Koloi parani bororok belai bisingo mo last border ani Bidhan Sabhani bisingo last border, prai ekdom yang Ambassa border, yang Ganganagar border khlai uroni bororok tini sago dukhu mungwi phaikha, phaimani phaikha takhuk kha kisisa dukhu mankha, bokhrogo dukhu mankha, hai phano bono tabuk doctor rok bono dressing tressing khai sili tili rwi bono wngwi rikha. Borok bwswk injured wngkha, tabuk serious? Serious motamuti 8 jona. 8 jona ni bisingo khoroksa no yakarikha. Tei sat jona tongo tabuk. Sat jona pura ekdom serious wngjak, mo ang nai tongo. Sir, bongni arthik sahajyo rang Ang borokni nangmani ang nai khainai, ang personal bai bongno chubanai, karon ani Bidhan Sabha ni bororok besirbak bigra bororokno, kwrwi bororokno borok ang nainai borokni. Tam malkhung bai borok? Tini phaimani Commander Jeep Max. Max tongmani, karon norok joto sangbadik rok nukkhuna o je ja jaga Koloi bosti hini kaisa tongo mo agi 35 bosoro kuno lama hini kwrwi borok, twisa twi himbo borok. Jokhon chini sorkar phaimani pore ang jokhon Mongia kamini BAC ni vice chairman wngphuru ang uro DM bai salaiya koi uro lamani kaisa bebosta khairikha. Ang niji bebosta khairikha. Tabuk uro bongni Koloi para thanani bagwi kaisa it soling ni khai tongo. Ang mo World Bank o dakha mo, World Bank ni jokhon o chini forest land ni jokhon manai, aphuru hwnkhe chwng joto o lama kaham wngnai. Sir, obo ki Bamfront sorkar sason khaikha. Chini borokni sorkar hwn, borok kwrwi borokni sorkar hwno. Lama bolte kwrwi mane kwrwi. O borok je borok twisa botok himbo twisa botok agi. Koloi bostini phainani borok sapung nango sapung. Chini sorkar phaima pore 2018 ni pore ang o lamano khairikha. Agi lama kwrwi, kuno bebosta kwrwi. Hai phano tabuk borok gari motamuti choli mano, bwswk kaham khe choli maya kho. Chwng o lamano kaham khe khairina. Belai hambai.